Tere tulemast Mees ja naine podcasti, mina olen Heidi. Tere, Alar. Täna me siis loeme ette kõik küsimused, mis meil on tulnud ja siis räägime, vaatame jooksvalt siis, kuidas meil läheb edasi sealt. Esimene küsimus on, kuidas vabaneda isa haavast? Mis sul selle kohta öelda on? Mina arvan, et mina vabanesin sellega teadvustamisega, et isa on selline, nagu ta on, kuna teda niimoodi kasvatati ja aktsepteerin oma isa sellisena, nagu ta on. Ja ma arvan, et ta ongi, kui kaugele ma selle süüdistamisega lähen, et isa sai kasvatuse oma vanematelt, vanaema vanaisa said oma vanematelt, et pole ju mõtet nüüd kogu Aadama Eevani välja seda nüüd süüdistada kõiki, et kõik on nagu midagi valesti teinud, eks see, nii nagu me oskame, nii me ju anname endast parima alati sellel hetkel. Ja ma arvan, sealt see nagu tekibki, vähemalt minul on küll aina paremaks suhted oma vanematega lähevad, sest ma ei anna nendele hinnanguid, vaid ma nagu mõistan täna neid. No me sinu isaga tegime üsna mitu tööd, eks ju, et päriselt seal on see isa ema teema on meil nii kihiline teema, eks, et seda nagu ei tee ühe tööga ära, ühe konstellatsiooni tööga, eks ju, et sealt tulevad need, sa näed nagu seda isa nagu erinevatest vaatenurkadest on ja kuni siis sinna sellele tema siis lapsepõlveni välja, eks ju, et kuidas ta seal elas ja kuidas tema oli, et see mõistmine, isa mõistmine on üks faktor kindlasti, kuidas sellest isa haavast vabaneda on ju. Aga ma olen näinud väga palju inimesi, kes teevad oma vanematega tööd ja nad ikkagi ei mõista. Et kuidagi väga raske on neid, kui on olnud rasked lapsepõlved, siis neid vanemaid ja aktsepteerida sellistena, nagu nad on. Et seal võib minna natukene kauem aega. Aga põhimõtteliselt isa töö tuleb ära teha, et isa haavast vabaneda ja kõik, mida see isa siis nagu hõlmab seal lapsepõlves, milline ta oli, kuidas ta käitus, kuidas ta elas, mida ta edasi nagu andis sulle, siis see kõik tuleb läbi käia enda sees. Ma arvan, lihtsam on võib-olla nendel inimestel, kellel on endal täna lapsed, et sealt on nagu see mõistmine tuleb kiiremini. Mõistmine ja, et ikkagi ju oma mõtetes ja soov on ju ikkagi anda nagu endast parim, et suures pildis. Eks muidugi isasid ole erinevaid, aga ma arvan, et siis kui hakkad ise ennast paremini mõistma, siis hakkad oma isa ka paremini mõistma. Ma arvan seda sama päriselt. Et me ei ole keegi nagu saanud oma lastega manuaali kaasa, kuidas neid kasvatada ja me kasvatame alati oma lapsi nii, nagu me ise oskame. Me ei saa anda rohkemat, kui meil on. Just, et kes see meist siis on sündinud ideaalseks lapsevanemaks? Me olemes ideaalsed lapsevanemad ja isegi kui sa oleksid ideaalne lapsevanem, siis see laps ikkagi leiaks midagi, mida sulle pärast ette heita. Ja just. Et isaga tööd tuleb teha. Kuni sinna välja, et lõpuks võib-olla nimi on vale pandud, et kes tahab, siis ikka leiab midagi. Siis keegi kirjutas mulle, et pingevabastusest tahab kuulda. Kuidas sina oma pingeid kehast vabastad? On sul mingeid meetodeid? Mediteerin ja hingan, teen sügavaid hingamisi ja kindlasti aitab see keha raputamine ja patsutamine, duši all käimine, et siuksed asjad. Ja mis ma muidugi teen veel, et kui need nagu väga siuksed negatiivsed mõtted ka veel seal juures, ma vaatan komöödia seriaale. See tekitab siukse hea tunde, et siis läheb kuidagi lõbusaks ja õhtul teed seda. Kui sa lähed ikka hea tundega magama, siis
tõenäosus, et hommikul palju parema tundega ja hea tundega ärkad, kui see, et sa lähed negatiivse tundega magama. Miks ka öeldaks paari suhtes on ju, et tulevad need õhtul ära likvideerida, muidu hommikul võtad öö läbi, alateadvus seedib seda ja siis hommikul läheb nagu sama jutiga edasi. Just, et kõik riiud tuleb ära lahendada, eks. No põhimõtteliselt tuleks teha kõiki neid asju, mis sind aitavad, on ju, lõdvestuda, on ju. Et siis, kui sul ei ole võimalust käia näiteks erinevates vabastava hingamise ringides või treeharjutuste ringides või joogas, jooga on ju väga hea lõdvestav, eks ju. Et siis saab ju kodus igasuguseid hingamisharjutusi teha. Enda keha lõdvestamiseks. No ma arvan, sinu juurde hingama tulles kas või kui tihti sa nüüd teed korra kuus ikka vist? Praegu ma teen 2 korda kuus. Noh, 2 nädala tagant natuke ennast pingeid maha laadida oleks ju super ja kui seal veel ise juurde teha, siis ma arvan, et saab päris asja võib saada sellest. Vabastav hingamine on esimesed korrad kindlasti, kui on hästi selline, mis nüüd kehasse pingeid loob meil ülemõtlemine. Meie meel, eks ju. Tegeleb selle ülemõtlemise, muretsemisega, tulevikus, minevikus elamisega on ju, ja siis me ei märkagi, kuidas me päriselt hoiame keha pinges. Et siis kui vabastavasse hingamisse tulla, siis esialgu võivad need jäsemed minna seal kangeks, eks ju, seal hingamise ajal on ju. Et siis see kehavabastus võib tulla alles hiljem, eks. Et kui sa hakkad märkama, et sa enam ei ärritu mingite asjade peale, on ju, et kui sa seal mingisugune 5 korda käid järjest ära hingamas pikalt, on ju, siis sa võid juba märgata, et mõtteid on kuidagi vähem peas ja magad paremini ja inimestega suhted lähevad paremaks, kodus naisega, mehega on suhted paremad, eks ju. Lastega võib-olla enam ei ärrita mingite teemade peale, eks. Et jah. No mulle on kõige parem osa on ikkagi siis, kui tagasi tuled, siis see on kuidagi siuke tunne, et tahaks nagu niimoodi kerra tõmmata siukse nagu ema üsasse lähed ja siis on siuke hea muusika saatel kuidagi oled seal. See on nagu eriti äge. Ja, sa mõtled peale seda hingamissensi, eks ju. Et jah, vabasta hingamine kestab siis kuskil tund-poolteist enamasti. Siis on selline küsimus, et kuidas hingamine ja konstellatsioon inimesi on aidanud. No, me saame rääkida oma kogemusest ja mina saan rääkida oma klientide kogemusest. Räägi sa. No nagu me sellele esimesele küsimusele vist vastasime, et see isahaav, emahaav, et ikkagi seal konstellatsioonist olid need tegelikult välja nii palju neid vanemate valukohti ja siis sealt tekkis nagu nende parem mõistmine. Ja sealt vaata tuleb välja ka hästi palju seda lojaalsust meile. No seda ka jah, no, absoluutselt. Et isegi kui meil on vanematega keerulised suhted, siis me oleme ikkagi nagu lojaalsed neile. Et see on huvitav, eks, et inimesed imestavad, et ütlevad, et ma üldse ei suhtle oma vanematega. Mul ei ole üldse mingeid suhteid, on ju. Aga siis konstellatsiooni väljas tuleb nagu välja, et sa oled oma hinges ikkagi nii lojaalne. Näiteks kui su ema oli õnnetu, siis ka sina oled õnnetu, on ju. Et kui su isa näiteks jõi, siis väga paljudel meestel on see, et nad kannavad neid mustreid edasi, eks ju, et siis suurest lojaalsusest mina hakkan ka jooma, eks ju, et olla kuidagi sinu sarnane, et siis hoida nagu sidet sinuga, eks ju. Et siis see on see lojaalsus, on ju. Ja see on päris mitmel korral ju välja näiteks tulnud, et naised tulevad, ütlevad, mees on joodik, ei saa aru, siis sealt hakkab ketrama, et samad probleemid on olnud isal ja kõik see. Ja see on ka lojaalsus, eks ju, et ma võtan samasuguse käitumismustriga partneri endale, kui oli minu esivanem, eks ju. Et inimesed ei saa aru, et mismoodi nad kuidagi peegeldavad mulle neid. Ma arvan, et tegelikult enam nad saavad aru, aga nad tahavad tunnistada pigem seda, sest see võib ka olla, jah. Sest, sama on see, et just selle lojaalsusega, kui ma olen nagu sõpradele rääkinud, kes on nagu oma isa või emaga siukses halvas
halvas läbisaamises, tead, sa võid mõelda nii palju kui tahad, ma olen näinud nendes konstellatsioonides, et tuleksid konstellatsiooni, ma olen välja peale, siis näeme ikkagi see, et see sinu et sellepärast nad ei tahagi tulla. ja, et siis tuleb välja, et kõrad küll, ikka. Et see 15% see mõistus meil ikkagi mängib meiega päris head mängu, eks ju, et ta nagu räägib meile kogu aeg mingit lugu seal peas ja siis me kirjutame selle kuidagi selle alateadvuse nagu üle kogu aeg endale, et see ütleb kogu aeg, et tead, ära mine sinna. Siis sul ei ole vaja näha seda päriselt. Ela nii, nagu sa elad, et sa oled juba harjunud selle, aga et see on juba nii mugav päriselt. Ja mõnes mõttes see ju ebamugav ongi ju. Aga inimene harjub ju kõigega, eks ju, inimene harjub ärevushäiretega ka ära ja siis pärast, kui ta sellest ärevushäirest vabaneb, siis mõtleb, midagi on nagu puudu. Isegi nagu imelik on olla. Et me ikka harjume ära. See on nagu, ma mäletan esimeste hingamiste aeg oli. Peale hingamist, siis ma sinu juurest ära läksin, siis ma läksin kogu aeg. Ma sinu juures ei julgenud seal, sa pakkusid šokolaadi. Ma ei julgenud seda väga palju sealt võtta, siis ma sõitsin koju, ostsin tahvli šokolaadi ja sõin selle, tekkis nii palju seda nii nagu tühjust. Tühja ruumi. Jah, et tundus, et mis toimub, et kuidagi eriti õõnsaks. Jaa, see on hästi paljud inimestel, et kui nende vaimsete asjadega tegeled või enda sisse vaatamisega tegeled, siis tekib nagu hästi sellist nagu tühja ruumi sinna sisse, eks ju. Ja siis me oleme harjunud selle täis tundega. Ja me peame kohe nagu ennast nagu uuesti nagu täis saama, siis on nagu mugav tunne, eks ju. Et vahest võiks olla selle tühjusega. Et siis saad täita seda tühjust võib-olla midagi muud ka. Uus ei saa asemel tulla, kui seal ei ole ruumi kuhu tulla. Just. Aga mis siis kliendid on muidugi erinevad tagasisidet andnud nende konstellatsioonide ja hingamiste kohta, et eriti mul on nagu selliseid regulaarseid kliente, kes käivad korra kuus ja üks on mul selline, kes käib päris pikka aega juba niimoodi, et võtab jälle mingi kuu aja jooksul ühendust, ütleb nii, nüüd mul on jälle vaja tulla, eks ju, eraseansil just. Ja ta käibki sellepärast, et ta lihtsalt ütleb, et see on pärast seda on nii hea olla lihtsalt. Aga kummaga siis nagu hingamisega või? Hingamisega, tema käib hingamas. Aga me oleme teinud talle konstellatsiooni ka individuaalselt. Et lihtsalt see hingamine tõesti ta nagu teeb su kehasse nii hea tunda. Äkki sa natuke räägid lahti seda, sest inimesed võivad, kes esimest korda kuulab, mis jutt see nüüd on, ma pean kuskil hingama minema. Et ma ju hingan ju kogu aeg 24/7, et miks? Mis see vabastav hingamine on? Jah, no vabastavas hingamises hingame me suu kaudu sisse välja ilma pausideta tekitame sellise ringikujulise hingamismustri. Ja me ei hinga, et paljud ütlevad, et see on üleventileerimine, ei ole, et see on selline aeglane hingamine lihtsalt ilma pausideta, sügav aeglane hingamine, et me ei lõõtsuta siin. Et on olemas sellist hingamistehnikat ka nagu see lõõtsutamine, eks, et see tõmbab selle energiasti üles, näiteks kundaliini joogas tehakse seda tule hingamist, eks. Seda sa ei tee ka tund aega järjest, et ma olen seda teinud ja see tõesti tõmbab su hästi energiat täis, et ta tõmbab siit üle või alt üles seda hästi nagu pärast oled siuke powerit täis, eks ju. Aga meie siin tegeleme sellise sujuva, ilma pausideta sügava hingamisega, et see on hoopis midagi muud. Ja see tõesti rahustab selle keha maha ja vaata, sa oled hingandaks, et sa tead, et hakkad hingama juba mingi 5 suuremat hingetõmmet ja sul hakkab juba keha surisema, eks ju, et sa juba tunned, kuidas sul nagu hakkab kõik voolama siin ja kõik energia jookseb sul kehasse ja keha muutub selliseks mõnusaks raskeks. See on ikka hoopis midagi muud kui see üleventileerimine. Et inimesed saavad valesti aru, aga seda peab tulema proovima või seda peab tulema kogema päriselt. Et seda ei saa nagu seletada, et kuhu need inimesed siis jõuavad, eks ju, et tuleb selline muutunud teadvuse seisund, et miks ta siis tuleb, eks ju. Tuleb sellepärast, et keha hakkab tootma DMT-d ja DMT on siis selline vaimumolekul, mis läheb siis kopsudest käbinäärmesse ja siis see käbinääre on meil siuke teatud aju osa, eks ju, mis tegeleb selliste müstiliste. Et
ta on ühendatud siis selle kolmanda silmaga, eks ju, öeldakse ja hakkavad tulema sellised nagu pildid, on ju. Noh, ma ei tea, mõnel tulevad, mõnel ei tule, eks ju. Et kuidas sul on sul tulnud neid siukseid? On ikka tulnud, aga noh, ma olen erinevates retriitidel ka hingamas käinud. Mina seal nagu väga ei tule, seal pärast suu lahti kuulad, et nagu inimesed oleks käinud 1,5 tundi filmi vaatamas, et räägivad siukse lugusid, mis peale seda on tulnud. No minul on ka olnud nagu sellised, et ma olen ka näinud filme täiesti nagu, et iga hingamine on täiesti erinev, et mitte kunagi ei ole ühte seda sama. Et kõik kogemused on erinevad, et iga kord, kui sa jälle midagi enda kehast vabastad, siis järgmine koht on jälle uus koht sul on. Ja sa hingad jälle mingit teist asja, eks. Et ei ole olemas ühte seda sama hingamist kunagi. Mul üks tuttav käis kunagi proovimas suure, ma ei mäleta palju, oli palju rahvast kaalud. Ja ütles, tema muutus esimese 10 minutiga hästi närviliseks, tema tekkis mingisugune ootus. Mingi kaitserefleks on siis. Ja ütles, et ootan, hingan ja ootan, millal midagi juhtuma hakkab. Et... Just. Ja kõige hullem asi, mida me siin elus teeme, on ootused. Ja paari suhtes lihtsalt lõhub seda paari suhet, kui sa lähed mingite ootustega paari suhtesse. See on iga asjaga. Ükskõik kuhu sa lähed, nagu võiks oma ootused jätta ukse taha. Et lase ennast üllatada päriselt. Nojah, sealt tuleb see alateadvus või see ego, kes see meil siis on, tema tahab ikkagi... No see on kontroll päriselt, see on kaitserefleks, et asjad peavad juhtuma elus täpselt nii, nagu mina olen ette planeerinud. Ja kui nad nii ei ole, siis on vale. Ja kõik kummalisem selle juures on, ja enamus inimesi ootab siis päeva, millal juhtuks midagi uut. Jah, eks ju. Ja, just. Aga kõik on tuleks, nagu kontrolli all. Et kas tuleks prints valgel hobusel või tuleks see lotovõit või mis iganes mingi õnn kukuks sülle ja adumata seda, et kuidas igat oma sammu kontrollid pidevalt. Absoluutselt. Ja siis kui sa oled kogu aeg selles oma mingisuguses piiratud reaalsuses ja selles ootuses on ju, ega sa siis ei näe ka teisi võimalusi ju. Sa lihtsalt välistad need kõik muud võimalused, eks ju. Mul on lihtsalt see ootus on ju, aga võib-olla need teised võimalused siin on palju ägedamad kui see, mis see ootus siin on. Et see on kontrolli vajadus lihtsalt, et sa ei julge päriselt lasta ennast lõdvaks. Aga kust see tuleb niimoodi? No lapsepõlvest ikka, pean kontrollima. Sest kui ma kontrolli vabaks lasen, siis see hirm seal, et mis siis juhtub minuga, eks ju. See alateadlik hirm, et maailm kukub äkki kokku või midagi hirmsat juhtub siis, et ma pean kontrollima, eks ju. Need inimesed, kellel on olnud mingid sellised lapsepõlve kogemused, kus nad on pidanud kogu aeg olema antennid püsti ja seirama, milline olukord kodus on, kuidas ema, isa oma vahel suhtlevad. Kas täna tuleb sõda või ei tule. Et kogu aeg on nagu valvel need lapsed, eks. Ja siis nad kasvavad suureks ja nad teevad seda oma elus samamoodi. Et kogu aeg on tunne, tavaliselt sellised ärevushäiretega inimesed ka või siis pideva sellise ärevusfooniga. Et siis hingamine võib olla esimesed 5 korda, sa tegeledki sellega, et sa saaksid oma kontrollist lahti. No see on, ego on ka, vaat sa ütlesid õigesti, eks, et see on see ego teema ka. Et selle ego alistamisega tegeleme hingamises hästi palju. Et on erinevaid inimesi, kes on käinud ka konstellatsioonis. Mul oli hästi lahe üks klient, kes müüs oma korterit aasta aega. Ja oli nii hädas, et ta ei saanud sellest korterist kuidagi lahti ja ta ei saanud aru ka, et milles asi on. Ostjad muudkui käivad, kõik ütlevad, et nad on ostjad ja siis järgmine hetk kaovad ära. Et väga huvitav ja siis ta tuli siia, et kuule, et vaatame konstellatsioonis seda, et mingi jama siin on. Ja siis me tegime selle konstellatsiooni ära, seal selgus, et ta päriselt ise hoiab kinni sellest, et ta oli 9 aastat tagasi ostnud selle korteri ja oli lubanud, et see jääb nüüd elu lõpuni tema koduks. Et vaata, kuidas me energeetiliselt ise hoiame kinni asjadest. Siis me tegime selle vabastamise seal ja nädala ajaga ta müüs selle korteri maha. Et see on siuke minus üks väga hea näide, eks ju, et kuidas konstellatsioon päriselt töötab. Aga jah, just nende vanematega on hästi palju lugusid, kuidas nagu
inimesed teevad tööd ja need samal ajal kui töö käib, siis hakkavad need ema või isa helistama, eks ju. Ja siis nad ütlevad, et issand, et tavaliselt ema nagu ei helista mulle. Aga just sellel hetkel hakkavad helistama, eks. Ja siis, kui saab see töö tehtud ja tõesti see mõistmine on siis tulnud, on ju, inimese sisse, et siis peale seda mitte, et need ema või isa oleks muutunud, vaid tema sees on mingi shift käinud, on ju. Et tema enda suhtumine oma emasse või isasse on niivõrd palju muutunud, et ta näeb seda ema või isa hoopis teise pilguga. Ja kuna me oleme osa emast ja isast, siis nendel kohe tekib see tõenäoliselt siis nad tajuvad ja tunnevad selle muutuse ära kohe. Noh, mitte ainult osa, me oleme, eks ju, 50% oma isa, 50% ema ja siis on veel natukene meid ennast seal, eks ju. Et nad tajuvad kohe ära. See kuidagi, ma ei tea, sa hakkad vibreerima kuidagi teistmoodi või sa oled ise seda ju märganud, on ju. Et ei ole niimoodi, et muudame oma ema ja isa ära, et nemad on nagu pahad, on ju. Vaid, et me tuleme siia konstellatsiooni ja muudame ise enda sees ära midagi. Ja see muudab siis, on ju. Ja ma alguses esimestel kordadel, ega ma mõtlesin samamoodi, et konstellatsioonil tuled, et ma ei muuda nagu ennast, vaid mingi moega siin käib kellegi teise muutmine. Et noh, üldjuhul, ma vist olengi ikkagi vanematega enam-vähemalt. Need alguses olid vanematega tegemised. Et tõenäoliselt nemad muutuvad, aga ma arvan, et väga paljudel inimestel on see vale arusaam konstellatsioonist. Sellepärast, et väga paljud, kes tulevad individuaalsesse teraapiasse, nad tulevad selle ootusega, et me tegeleme siin nende vanematega, mitte nende endaga. Sest noh, nende uskumus või arvamus on see, et mina ei tee ju midagi valesti, nemad tegid valesti. Nemad peavad muutuma, eks ju. Ja siis naised tulevad siia oma mehi muutuma, eks ju. Ja siis nad üllatuvad, et oota, mis mõttes, nagu mis minus on asi või? Et seda on hästi tihti päriselt. Ja sellega mul tekkis samamoodi oli, et kui sinna väljale neid inimesi sai pandud neid asendajaid. Alguses ma ikkagi mõtlesin, et mis sesse nagu, et kas siis nagu kuidagi saadki teispoolsusega ühendust, et sealt tuleb selle teise inimese mingi hing või keegi puudutab mind, et just. Või siis noh, üldjuhul on ikkagi olnud enamalt, keda ma vist olen asendanud, väga paljud on ikkagi need surnud nagu, et siis tekkis see arusaam. See alles tuli muidugi hiljem, et see on tegelikult nagu nii-öelda enda see peegeldus siis pigem või nägemus. No me paneme ju väljale mitte nüüd teist inimest, vaid me paneme seda kujutluspilti, mis on meis temast sinna väljale, eks ju. Et kui me oleme meie ema, isa ju, me oleme ju tulnud nendest, eks ju, et siis meil on ju mingi nägemus oma emast ja isast, eks ju. Ja samas on jällegi, sul võib olla vend või õde ja tema paneb selle pildi üles oma emast ja isast ja see nägemus, temal on hoopis midagi muud. Et nagu need õed ja vennad, kes räägivad, nagu elaksid erinevates lapsepõlvedes erinevate vanematega, eks ju, et räägivad täiesti erinevat juttu. Samas elavad ju, on sündinud ühte perre, on elanud koos, on ju, ja siis mõlemad vaatavad, issand jumal, millest sa räägid, on ju, et sükest asja küll ei olnud. Ja konstellatsiooni väljal on samamoodi, eks ju, sina paned oma pildi, aga su vend paneb hoopis midagi muud. Sest tema jaoks oli see lapsepõlv midagi sellist, eks ju. Et jah, et me ei pane siin kellegi hingi päriselt küll, et me ei tegele siin selliste hoolduvastusega. Jaa, okei. Nüüd on üks selline pikem küsimus ja see on siuke päris huvitav ja ma arvan, et päris paljudel on selline küsimus. Ma loen selle ette. Kui võimalik või võimatu võib olla suhe, kui naine on vaimne, hingeline ja mees on 100% kahe jalaga maa peal, näiteks. Kaaslane küll kuulab, aga sellel teemal kaasa vestelda ei oska. Tean, et seal on palju asju, mis kaasa mängib, kuid soovin teie arutelu kuulata. No, mis me selle kohta siis räägime? No, esimese asjana mul tuleb muidugi see, et minu enda ema on samamoodi usklik. Sa räägid usust? No, selles kontekstis. Ja täna minul on oma emaga läbisaamine
parem kui kunagi varem. Et kuigi minu maailmavaade on hoopis teine, kui on see temal, siis kui me räägime, siis meil tekib teineteise mõistmine, lihtsalt tema vaatab seda Jumala nagu pilgule või mina võtan siis nagu universumi või selle poole pealt neid. Oled sa nagu tähele pannud, kas teil on nagu väga erinevad need vaatenurgad? Ei ole, see lõppkokkuvõttes ikkagi koondub nagu samma kohta. Aga teine asi, mis mulle sellega seoses nagu tekkis, on ikkagi olles õppinud seda NLP-d ka, siis kui me võtame hoiaku, see on nagu meie mõistuse nagu GPS. Kui sa paned sinna GPS-i sisse Tartu, siis tõenäoliselt sa ei sõida Tapale. Ja on aga et kui sa nagu võtad alati siukse hoiaku, et mul ei ole teisega midagi rääkida. No millise sõnumi sa sinna GPS-i siis sisse paned, sa hakkad ennast väljendadki kuidagi nii, et kellelgi teisel ei ole, sa lihtsalt väljendad ennast nii, et selle teisel inimesel polegi nagu lõppebki vestlus ära, polegi nagu midagi vastu öelda. Et ma arvan, et päris paljudes asjades võib seda sama paralleeli tuua, et sama on ju see rahateema ikkagi, sul see rahauskumus on enamus sisekõnest käib selline, et raha ei ole, siis mis sa sinna GPS-i paned? Sa paned seda, et raha ei oleks. Võimalusi võib olla, tõenäoliselt ongi, sest et keegi on ju kogu aeg rikas ikkagi. Nad leiavad neid võimalusi. Et võimalusi on nagu palju, aga kui sinu GPS on seadistatud seda, et raha ei ole, siis sa vaatad igale poole, kus raha ei ole. Et täpselt samamoodi töötab nagu, see on nagu minu nägemus. Jah, ma arvan, et kindlasti üks osa sellest. Aga kui ma nüüd paari suhtest räägin, siis seal on mees ja naine, eks ju. 2 täiesti erinevat maailma. Ja armas naine, kui sinu mees on 2 jalaga maa peal, jumal tänatud. Sellepärast, et see on meeste töö olla 100% 2 jalaga maa peal. Aga mis on nagu tohutult suur pluss, on see, et kui su mees kuulab ja sina oled selline vaimne tegelane ja tegeled oma enesearengu ja millega iganes, eks ju, siis minu arust on see nagu väga suur pluss, et see mees kuulab sind ja ta ei peagi sulle midagi rääkima vastu päriselt. Aga ta näeb nagu, kui me lähme sellisele teekonnale nagu see vaimne areng mingi põhjusel on ja tavaliselt see põhjus on see, et ma tahan iseendast aru saada. Ma tahan teada, kes ma olen ja ma tahan saada paremaks inimeseks, on ju nii. Ja kui sa paari suhtes seda teed, siis võiks olla seal ka see soov, et ma tahan olla sellele oma partnerile kas siis parem naine või mees. Ja kui me just rääkisime, et me ju muudame iseennast, me ei saa muuta oma partnerit, eks ju. Me ei saa ju oma partnerit käsi kõrvalt tuua, arendama ennast, kui ta ei taha. On sellised partnerid ka, kes ütlevad, et kuule, mis lollusega sa tegeled seal, ära mine sinna. Aga kui mees juba kuulab, siis see on minu arust üks väga suur nagu positiivne asi. Et ma võin oma kogemusest oma mehest rääkida, et kui mina 10 aastat tagasi oma mehega tuttavaks sain, siis tema ei teadnud sellest vaimsest maailmast mitte midagi. See oli tema esimene kokkupuude üldse siis. Mina olin siis tegelenud sellega juba, mis aasta siis oli 2006, 10 aastat, 9 aastat, eks ju. Ja mina olin nagu väga seal sees ja ma kohe, nii kui me tuttavaks saime, ma tegin talle selgeks, et ma tegelen selliste asjadega. Et ole siis teadlik ja kui sa soovid, siis tule minuga kaasa ja siis sa näed, millega ma tegelen. Tema siin Soomes elas, eks 90-ndatel juba, aga ta ei olnud kuulnud öödega mütsi mingisugusest hingamisest, mingisugusest konstellatsioonist või millestki psühhoteraapiast või millest iganes veel, eks ju. Et ma arvan, et tema pani ka ikkagi sinna valdkonda selle ja ta üldse ei mõelnud selliste asjade peale. Ja siis ma tassisin teda siis igale poole siis, konstellatsiooni ja siis ta käis ka vaata ringi, ma olen rääkinud sulle. Läks seal kuskil 20 meetrit eemal vaatas, mida nad seal teevad ja kahtlase pilguga, et
kuradi kahtlane seltskond aga noh, kannatas välja nii kaua, kuni siis ta ikkagi julges tulla siis ringi ja meid valiti asendama ka paarisuhte teemal. Üks naine tegi töö endale ja mina olin siis see naine ja minu mees oli siis tema partner. Ja siis ta oli üllatunud, et vau, mis asi see oli. Et noh, vaata, iga asi on nii, et tule ja proovi. Et ära mõtle seal kodus on ju, et mingi imelik asi, eks ju. Tule proovi ära siis nagu näed, et toimib on ju, või siis ei toimi, eks ju. Ja siis tema oli ka mul suht siukene, ta on siiamaani siuke ikkagi, noh sa tunned ju teda, ta on ka selline 2 jalaga maa peal mees ikkagi on ju. No ja meeste ülesanne ongi, nad ei pea vaimlema nii hullult päriselt. Nemad peavad tagama naisele kindlustunde, turvatunde, kaitse, et tal oleks, et ta naine oleks õnnelik, eks ju, et ta hoolitseks oma naise eest ja siis läbi selle see mees siis saab ka rikkaks ja edukaks, on ju. Sest kui naine on õnnelik, siis on kõik ümber maailma on õnnelikud, on ju. Et siis, aga minu mees on just, ma ei ole kunagi nagu sundinud teda käima kuskil. Ma olen alati talle öelnud, et kui sa soovid, tule kaasa. Kui sul ei ole praegu jaksu ja energiat siia tulla, siis ära tule. Ja ta on meid alati valinud, no enamasti on ta ikkagi tulnud, sest no siin on äge seltskond ka, eks ju. Ja ta on nagu, ta on ka vaikne mees päriselt, ega ta väga palju ei räägi. Noh, nagu mehed ikka, nad on ikkagi sellised kinnised tüübid, on ju. Ma arvan, et asi ei ole sellest, seal on ikkagi tuleb see, et me peame laskma naistel need 20 000 sõna ära öelda. Good point. Ja, just. Ja siis ta nagu kuulab ju kogu aeg, mida ma räägin. Ja siis ma niimoodi vaikselt vaatan, kuidas ta läheb oma näiteks võib-olla seal oma sugulaste laste juurde ja siis vaatab, kuule, et vaata, nendel on niimoodi, et see on ju niimoodi, vaata, ma mäletan, et sa rääkisid mulle nii, eks ju, et kas see võib olla nii, on ju. Ja siis ma saan aru, et ta on päris palju kõrva taha pannud. Ja vaata, ma kunagi ei kontrolli ju seda, et mis sulle nüüd meelde on jäänud minu jutust, on ju, et noh, seda ei tee, sihukest asja sa ei tee oma mehele, eks ju. Aga ta vägagi huvitub kõigest sellest, mis ma räägin. Aga see on tegelikult hea point, ma alguses nagu selle peale üldse ei tulnudki, et see on tõesti see on juba väga suur pluss, kui kuulab ja kui kuulab järelikult natukene, see ikkagi huvitab. Absoluutselt, sest muidu ta ütleks kohe, et kuule, mina räägin küll teisele seda huud. Et kui ta ikka kuulama juba jääb, siis on ka väga hästi. Ja ühel hetkel ta võib-olla ka, ja vaata, kui sa nagu oled paari suhtes ja tegeled selle enese arenguga ja ei sunni oma meest muutuma, eks ju. Või noh, ta laseb sul seda ka veel teha seal paari suhtes, siis kui paljud need mehed, siis ma olen niivõrd palju kuulnud selliseid juhtumeid, kus naised ütlevad, et mu mees ei taha, et ma käin siin. Ma ei julge isegi rääkida talle, et ma siin käin, on ju. Et sa pead nagu varjama oma mehe eest seda, et sa käid näiteks hingamas või konstellatsioonis või et sa tegeled ise endaga, eks ju. Noh, minu arust see on nonsense. Ma ei tea, kuidas inimesed suudavad elada niimoodi koos üldse. Et see on teine väga suur pluss, kui mees lubab naisel tegeleda selliste asjadega. Et noh, super luks minu arust. Ja, ma olen ka pidanud ennast 2 jalaga maa peal, aga no mehed peavadki olema tuleb tunnistada, et ma väljamaal ikkagi, ma käin vahest kirikus ka, et mulle meeldib seal istuda. See on teine asi, meestel on ka vajalik ikkagi, minu arust see, et mees võiks olla elus edukas, tal on vaja kuidagi uskuda millessegi suuremasse endast. On ju? Et mehel on vaja elu mõtet. Naisel ei ole nagu vaja just sellist nagu elu mõtet, aga mehel on vaja elu mõtet, et mis mehele annab elu mõtte, eks ju. See, et on kuskil midagi, millesse ma saan uskuda, see, et mul on kodus naine, kes minusse usub, see, et mul on lapsed, see annab mehele elule mõtte, eks ju. Mehel on vaja seda eesmärki ja sihti. Naisel on teistmoodi see asi lihtsalt. Et see on super hea, kui mees on 100% nagu 2 jalaga maa peal ja kuulab oma naist, mis naine räägib, ta on seal ka nagu, ta ei kannata, eks ju. Et noh, super mees. No seda ei teagi, aga no ma ei usu, et ta kannatab, kui ta kuulab. Kui ta ikkagi kuulab, jah. Et siis ta ikkagi armastab seda naist ja teda huvitab see, mida see naine räägib, ma arvan.
et jaa, ma loodan, et sa said vastuse, aga me räägime siit edasi, siis mida naised ja mehed üksteiselt üldse ootavad siis, mida sina oma naiselt ootad? Ma olen sellele hästi palju mõelnud ja see on mu elust päris palju nagu läbi ka käinud. Ikkagi see usaldus ja tugi, et olles nüüd on ju see Hispaanias 5 kuud üksipäini seal, et kuigi teda ei olnud minuga kaasas, ma ikkagi tundsin, et mingitel hetkedel oleks nagu võid nagu minu kõrval olla. Need tegidki minu jaoks hästi raskeks iga kord, kui nad käisid ja siis läksid ära, siis ma olingi nagu ilma kaelata pea nii öelda, et see nagu kange kaelaga. Jah, mees olles nagu kuidagi nii ruttu harjud sellega ära, tulid kas mõneks päevaks ja kohe tekkis see, see muidugi see perekonna tunne ka ja see, aga jah, seal olles ma hakkasin nagu märkama seda tegelikult seda naise tuge, toetust, et mõni naine oleks kuradi hull läheb sinna teadmatu kuskile kohta, mis teda ees ootab, mis asjad nagu ei lähe päriselt käima ka, tekivad seal mingisugused rahaprobleemid, asjad, et minu naine, eks ta vahepeal natukene võib-olla ehmatas ära, seal selgitasid asjad läbi, siis ikkagi oli, mina tundsin ikka väga suurt nagu tuge sealt, et ja see on ju oluline. See on väga oluline, et just see usaldus ja tugi, et siis tõesti ma arvan, mees võib tähed taevast alla tuua, et see on nagu jah, minu jaoks on see väga oluline. Ja ma mäletan ka, kui ma lembituga tuttavaks sain, siis tal on igasuguseid suhteid olnud ja nagu mul endalgi, eks ju, ja kui sul on ikkagi nagu suhtes on halvasti või mingid arusaamatused pidevalt, mingid pinged on üleval, mingisugused, mingi teema on kogu aeg, siis päriselt ei saa närvisüsteem kummalgi puhata, sest kogu aeg pinges ja siis ei ole ka tööl hästi päriselt, on ju nii? Absoluutselt. Ja siis sa oled ise närviline, siis sa tahad igale ühele halvasti öelda, eks ju, siis kõik käivad närvidele sulle, eks ju. Ja kui sul on kodus selline rahulik keskkond, rahulik naine, eks ju, kes ja mõlemad saavad olla vabad ja teha meeldivaid asju, eks ju, keegi ei kontrolli kedagi, on ju. Siis sul midagi hakkab see terve elu nagu peegeldub selles, on ju, et sul tööl on hästi ja ma mäletan, et tead, et mul need töömehed ütlevad, et kuule, et sa oled muutunud, et see on kuidagi rahulik, et sa enam ei ärritu asjade peale, eks ju. Et see ikka on üks väga suur asi, kui on nagu kodust selline 2 täiskasvanud inimest, kes saavad nagu omavahel rääkida ja kes on nagu sõbrad ka mingil määral, eks ju. Ja saavad asju arutada. Absoluutselt, kui sa ikka lähed mingi tüliga sealt kodunt minema, võtad kogu selle jama kaasa veel. Siis esimesel ette juhtuvale tahaks nagu parem sirge anda, eks ju. Eks ole, seal siis on juba, siis on jälle jõuame sinna, kuidas meie mõistus töötab, kogu su fookus on negatiivselt, siis iga väike kivi tänava peal tundub ka, et see kivi on vale koha peal ja siis see rullub. No ja siis hakkavad igast õnnetused juhtuma, eks ju, ja siis inimesed mõtlevad, et huvitav, et kuidas see küll on niimoodi, et minuga kogu aeg juhtub midagi, aga vaata, mis su sees toimub, eks. Äkki sul on nagu siseelu on täiesti nagu kaoses, et see väline peegeldab sulle seda kaost, mis sul sees on. Inimesed ei oska seda ju ikkagi vaadata. Nad ei oska vaadata, aga minu arust eesmärk võikski olla see, et inimesed võiksid nagu rohkem uurida ja nagu harida ennast. Et üldjuhul on ikkagi, ongi just see, et see kivi on seal tee peal vale koha peal. Ja, et see väline maailm on ikkagi vale, eks ju. Poriloik on vale koha peal või siis mingi võti lukk ei tule lahti, et siis minust on suht hiljuti veel see, et hakkas seima, kuradi lukk ei tule lahti, ei muidugi lukk on nii vihane su peale, ta lihtsalt hoiab kinni ennast, et süüdist teha lukku selles, et sul on mahal tuju.
aga vaata, kui lihtne on niimoodi nagu öelda, et kurat, sina oled süüdi, eks. Mina ei ole süüdi, sina oled. Muuda ennast. Aga noh, ütled lukule, kuule, keera ennast lahti nüüd. Aga me teeme seda kogu aeg. No teeme, aga nii absurd. Me läheme sinna maani välja, et me sõimame veeloiku, kivi, mida igal. Isegi elutut, kes lihtsalt on ju, et ei saa sinu jaoks midagi. Ega mulgi vahest juhtub niimoodi, et tahad nagu kiiresti, vaata, kui naised lähevad sellisesse kiirustamisse, eks ju, siis kuidagi asjad ei suju hästi ja siis nagu kõik on jama, eks ju, ja siis ikka nagu vahepeal ärritud, siis mõtled, et kuule, rahu, hinga, tule aeglustu, sa ei pea kiirustama, praegu ei ole kiire, eks ju, et mingisugune automaatne mingi asi ikkagi käib, eks ju, kogu aeg, see mingi kunagine harjumuspärane kiirustamine, eks. Et siis pead kogu aeg teadlikult ennast nagu ikkagi tooma tagasi mõnes kohas. Mõtled, et teed kiiresti tegelikult, teed palju aeglasemalt. Just, et vahest on niimoodi, et kui sa nagu aeglustad, siis asjad kuidagi sujuvad nii hästi iseenesest ära, et see ei pea midagi justkui tegemagi. Loogiline, kas sa võtad rahulikult, tõmbad jopeluku kinni või sa hakkad rapsima ja siis tõmbad sinna vahele, eks, ja siis läheb 2 korda rohkem aega, eks, enam kui sa sinna õue jõuad, on ju. Et jah, siis jah, äge. Aga naised? Mida naised mehelt ootavad? No olles nüüd päris mitmes suhtes ja väga erinevates suhetes ja nüüd viimasel ajal väga heas suhtes, siis turvatunnet ikka. Materiaalset turvatunnet, just sellist nagu, et mehed pakuvad ju kaitset, eks ju. Et mina saan küll öelda, et mul on mees, kes on minu selja taga nagu kalju. Et ta kaitseb mind. Päriselt ka, ma arvan, et sa teed seda oma naise puhul ka kindlasti, on ju, et kui keegi sinu naisele peaks liiga tegema, siis sa oled ikka sõdalane, eks ju. Ja võt see tunne on naistele hästi oluline, et tal on mees kodus, kes teda kaitseb, et see turvatunne. Ilmselgelt naistele meeldivad mehed, kes on edukad ja võtavad vastutust ka. Ja ma arvan, et meestele ka meeldib see, kui nad nagu saavad seda vastutust võtta, et kui tal ei ole kodus sellist naist, kes tahab ise mees olla. Et 2 meest seal kodus on ju. Sealt tuleb maailmasõda on ju. Et kui ikkagi mõlemad saavad olla oma rollis, et mees saab olla puhtalt mees ja naine saab olla naine ja teha naise asju, mees saab teha mehe asju, eks ju. Siis ma arvan, et see on nagu kõige parem variant. Usaldus. Ilmselgelt ma ei saaks elada suhtes, kus ei ole usaldust. Mul on olnud selliseid suhteid ja see väga kurnab ära. Teine variant, mis veel on et väärtused oleks paigas. Mis on ka ikka väga-väga oluline, eks ju. Seda kõike peaks tegema suhte alguses. Kõik need väärtushinnangud, kõik asjad nagu paika panema, eks ju. Kas meil see klapib või ei klapi, eks ju. Et see on nagu minu arust üks olulisemaid asju. Jah, absoluutselt. Muidugi, kui ikkagi üks on linnainimene ja teine on üdini lehmakasvataja, maainimene, see on nagu jah, täpselt nagu see nagu prints ja kerjus, eks ju. Nad ei saa kuidagi kokku. Isegi väga erinev maailmavaade, eks. Et nii ta on, jah. Ja vabadus ilmselgelt, mehed saavad nagu oma olemuse poolest või üldse loomuse poolest ainult vabaduses areneda päriselt, on ju, et kui mehel on naine, kes seda pidevalt kontrollib hommikust õhtuni, nagu palju see mees saab siis areneda, ei saa ju, on ju, et selle jaoks on vaja mehel tunda ennast vabana. Seal on see usaldus, on ju, kõigepealt ja siis see vabadus. Ja ka naine tahab seda vabadust, et ta saaks tegeleda oma loominguliste asjadega, mis on väga oluline. Et keegi ei helista sulle kogu aeg. Kuule, kus sa nüüd oled? Kas sa juba koju ei tule? Kellega sa seal räägid? See on juba päris suur häirekell, et missugused asjad hakkavad kontrollid ja see juba niimoodi kurnab seda paarisuhet, et seda energiat juba ei ole seal paarisuhtes, eks ju. Mõlemal see energia kuidagi lekib seal.
üks likitab seda sellele kontrollile ja teine kaotab oma energiat sellele, et ta kogu aeg teab, et keegi seal kodus nagu mõtleb ta peale ja tahab teada, kus ta on ja millal ta juba tuleb ja kas ma ikka sinna nüüd võin minna ja see on minu arust täiesti nagu ebareaalne, et sa pead aru andma kellegile. Vaata, aga kui on inimestel, minul endal on väga head tuttavad, mõlemad on nii ebakindlad endas ja no mis sa siis teed, et mõlemad nagu, ma ei tea, ma isegi täna ma isegi kujuta ette, kuidas see nagu pikas perspektiivis saaks nagu toimida, kus mees arvab, et kõik ümberringi mehed on temast paremad ja naine arvab, et kõik naised ümberringi on temast paremad. No väga huvitav suhteid enamikka, siis ma kujutan juba, mul on väga elav kujutluspilt, ma kujutan ette, mis seal kodus toimub päriselt. Et see on nagu kõik naised on sellele naisele vaenlased, konkurendid on ju, ja kõik mehed on siis sellele mehele vaenlased ja konkurendid on ju. No väga huvitav. Kusjuures, ega mul endal oli suhtealgus täpselt sama. Kui me läksime kokku, siis mul oli ainult see oli, et ma ütlesin ära kohe. Ma ütlesin, minul on usalduse ja armukadedusega probleemid, et kui teeme asju koos, siis ei ole põhjust kummagil nagu kõhelda, ja oligi, et hästi palju sai nagu ainult kas siis koos või üldse mitte, et meil oli nii kui ma mäletan, jah, see oli ikkagi, ütleme, esimesed aastad ikka. No, et lõpuks väsisid ära ka. Ei, absoluutselt. Sa ei saa olla 24/7 koos kogu aeg. See suhe kuidagi nagu luitub ära või? Minu arust oleks isegi kohustuslik võtta vähemalt korra nädalas täiesti eraldi niimoodi, üldse nagu olete eraldi. Et igal inimesel on oma aega vaja, oma ruumi vaja päriselt, et ennast täita ja tegeleda oma asjadega, et see on nagu selline natuke sõltuvussuhe, kui inimesed peavad olema nagu üksteise koos nagu venelased prilipp niimoodi üksteise küljes on ju, et see ikka väsitab ära päriselt. Absoluutselt. Kui hea ja mõnus on elata see. No võib-olla see esimese armumise aeg, eks ju, et võib-olla siis vaata mingid kuud on ju, oled seal, siis ei saa kätt ka ära võtta teise küljest on ju. No seda ka niikuinii. Aga no ega see ikka 20 aastat niimoodi ikka ei toimu. Vaata, mul tekkis see, ma olin 2 korda enne seda abielus juba olnud. Ja mõlemad suhted olid nagu tuksi läinud. Esimest korda, kui ma esimesest naisest lahku läksin, või mis me läksin, tema pigem läks ära, siis ma arvasin, et viga on temas. Aga kui teine ka mu juurest ära läks, siis ma hakkasin mõtlema, et kurat, äkki on viga hoopis minus. No oota, siis sul tuli see teisel korral, mul tuli 5. Ei, mul see teisel korraga ikka lahku läks, aga ma mäletan, et ma olin nagu sellel ajal, ma olin nii lõppkokkuvõttes ma olin ikkagi pettunud, ma mõtlesin, et kuradile, ma ei võta ühtegi naist. Kui naist ei võta, siis on nagu rahumajas, siis mul tekkis üks tuttav naisterahvas ja et võiks hakata mingit pesa punuma. Ma mõtlesin, ta oli noor ka, aga ma mõtlesin, ei. Et ma mõtlesin, mina ei taha enam ühtegi naist, et me võime kokku saada, kui tahata, aga muidu ma tahan midagi. Ja siis tekkis mul see praegune elukaaslane, Anu, nüüd on juba pea 20. Ja siis see eelmine helistas mulle, et kuna sa ütlesid ju, et sa ei taha ühtegi naist endale. Ma olin mingi aasta aega poissmees olnud. Ja siis ma ütlesin, et kurat tead, nii ilus naine oli, et ma ei suutnud talle ei öelda. Või et nagu ma ei suutnud naisele vastu panna. Aga muidugi ma alles hiljem hakkasin mõtlema, et mida ma siis nagu talle otseselt ütlesin sellele naisele. Et järelikult ei olnud. No sa ei mõelnud niimoodi ma ei mõelnud, ma ei mõelnud seda, aga. No see oli sinu jaoks lihtsalt see õige, eks ju. Jah. No üks minu arust valem, kuidas paarid võiksid kokku saada, ongi see, et mees teeb selle esimese valiku.
noh, mehel peab tulema see tunne, et see on minu naine, on ju. Ja lõpliku valiku teeb siis naine, on ju. Et aga mis tänapäeval meil siin toimub? Meil mehed, meil ikkagi nagu naised lihtsalt võtavad mehi. Ja mehed on muidugi väga mugavad, sellepärast, et kui naine on nõus nagu mehe võtma lihtsalt sellepärast, et noh, oleks mehel õhk kodus, on ju, siis see naine on võimeline tegema selle mehe eest absoluutselt terve elu mugavaks. Nagu ta teeb kõik asjad ära. See mees siis ei pea mitte midagi tegema, on ju, ja mehed on nii mugavad, et päriselt, kui nemad sinna mugavustsooni satuvad, sinna diivanile, eks ju, siis noh, sealt nad enam ei tõuse ka. Ja väga raske on seda meest kangutada pärast välja. Ja arvestades seda üldtuntud olekut, siis nüüd pärast, kui naisel on midagi ette heita, kuule, halloo, ise sa valisid, sa ju teadsid, on ju. Mina pole sind valinud, ise valisid. Ja, nii on. Ja ma arvan, mingi väga nagu valdav arv suhteid on selle baasil praegu elavad koos. Ja siis on väga keerulised suhted päriselt, sellepärast, et selle mehel on nagu päris nagu pohviks sellest naisest. On ju? Sest ta ju teab, et see naine kardab üksi jääda. Ja siis ta ei liiguta lille ka. Mehed on ikka nagu nendel peab kajama see nad nagu lõvid, et peab jääma see võimalus seda saaki nagu algusest taga ikka ajada ja siis mängida selle saagiga. Ikka. Mees peab tundma ennast kuningana. Kui mees tunneb ennast nagu prügikalana, siis on halvasti suhtes. Et noh, jah, võt sellised suhted on meil tänapäeval siis. No nii, järgmise korrani. Loodame, et saite kõik vastused ja tellige meie kanalit. Jah, kohtumised.